Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ hkehˉ chaw ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 23, 24 htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh henˇ yuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ hk'aw chiˇ nyi maˇ k'oˆ, shaˉ naˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw chiˇ nyi maˇ k'oˆ, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'oˆ chiˇ nyi maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi ve maˇ k'oˆ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te-a tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, tawˍ taˍ tuˬ a ciˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve kanˉ, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ ve kanˉ, chaw yaˇ awˬ pon daꞈ ve kanˉ te yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ k'oˆ ve chi, shoꞈ shaꞈ tuˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ shiˍ laˇ tuˬ, saˍ laꞈ ma liꞈ maˍ paˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ leh liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ leh, teˇ nyi k'o liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ leh, G'uiˬsha kaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ cawˬ laˇ tuˬ, ha pa hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ piˇ leh, saˍ laꞈ hk'a dehꞈ pehꞈ laˇ. Awˬ hk'aˇ gu piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve yoˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ laˇ k'o, ngaˬ hui ve chaw mawˇ awˬ liˇ chi mehˉ peu-eˬ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ liˇ chi mehˉ peu-eˬ laˇ. Chi pa taw, liꞈ maˇ henˇ cawˇ leh naˍ, liꞈ henˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon tawˍ taˍ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ leh naˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ laˇ ve, laiˉ kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ maˇ shiˍ leh liꞈ shiˍ la leh chaw teˇ hkeh hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yuˬ uiˍ yuˬ mvuhˇ piˇ tuˬ, ha pa hpfuhˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw laˇ tuˬ yoˬ, liꞈ kaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ daꞈ ve kanˉ, awˬ tehˬ awˬ na piˇ-a kaꞈ, shoꞈ shaꞈ tuˬ ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve lehˬ, ပြဿနာ pa haˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, daꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e na g'a ve yoˬ. Chi hk'e mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ, shoꞈ shaꞈ tuˬ pa haˉ ပြဿနာ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn hkawꞈ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ lawn, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 te 17 awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve hk'aˬ hk'e g'a te pui tuˬ ve maˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ hti yawˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na piˇ ve, Ngaˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, hk'aˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a ca peu bon g'a ca lawˬ tuˬ le? Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh bon g'a ca lawˬ tuˬ laˇ? Maˇ heˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh bon g'a ca lawˬ tuˬ laˇ? Maˇ heˆ leh hk'aˬ lo k'ai leh hk'aˬ tiˉ ti lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ k'ai leh oˉ k'oˍ peu bon g'a ca lawˬ tuˬ le tehꞈ na piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ ti teˇ ti ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a peu tuˬ fuiˍ teh taˍ ve awˬ ti maˇ cawˬ. Teˇ kaˬ le le G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ peu ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a peu ve k'oˆ ve awˬ lawn Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ peu ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, haˍ kuiˬ pyaˆ taˍ naˍ paˇ haˉ kehˬ leh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ peu ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve htaꞈ kehˬ leh maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu k'oˆ teˇ ceuˬ lehˬ, choˬ kaˬ lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a peu ve, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a peu ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Teˇ kaˬ le le lo G'uiˬsha htaꞈ k'ai leh oˉ k'oˍ peu bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ maˍ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ maˇ loˍ, bon yehˬ te tuˬ maˇ loˍ, bon yehˬ hk'aw k'ai leh oˉ k'oˍ peu tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Bon yehˬ maˇ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ bon yehˬ hk'a dehꞈ te tcuh leh oˉ k'oˍ peu tcuh laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui k'ai leh bon hkawˇ maˍ ve, bon lawˬ ve, bon yehˬ hk'aw k'ai leh maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ te taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ lehˬ, chaw mawˬ lonˉ bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, hk'aˬ lo teˇ kaˬ lo chehˇ leh bon lawˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ maˍ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh bon ca lawˬ ve maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le dawˇ mi dawˇ tcuhˆ le, nyi ma hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˆ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ awˬ bon g'a ve tehꞈ le, yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, hk'aˬ ve teˇ yehˬ k'ai bon yehˬ k'ai kaꞈ, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ hk'aw lo k'ai kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo shu g'uˇ suhˍ k'ai leh mui a kaꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui maˇ heˆ k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, awˉ lawˉ teˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ maˇ pui ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ maˇ pui ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ maˇ pui ve teˇ ceuˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa geh ga maˇ hpehꞈ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve, ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e bon g'a lawˬ tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve k'oˆ leh maˍ taˇ laˇ ve. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, bon lawˬ ve maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tanˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ ve maˇ heˆ k'o, chiˇ mvuh ve maˇ heˆ k'o, tanˇ ve maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. A hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ bon hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw maˇ oˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon yehˬ laˬ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ cawˇ leh, chaw teˇ g'aˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ cawˇ leh, yawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ leh, puˇ kuˬ suehˇ, chaw yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chaw yaˇ ve awˬ meh htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chaw yaˇ hk'aˇ g'aꞈ leh G'uiˬsha awˬ bon lo oˉ k'oˍ pui ca ve awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh oˉ k'oˍ pui maˇ heˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi lawˬ teˇ lawˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ lawˬ teˇ lawˬ, maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve, maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve uiˍ jaˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo te htaˇ hehꞈ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve maˇ k'oˆ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo te htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tanˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a ve, maˇ yonˍ yonˍ e te leh, shu te leh g'aꞈ te ve, shu k'ai leh g'aꞈ k'ai ve, shu tu leh g'aꞈ tu ve, shu mui leh g'aꞈ mui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ awˬ to yonˍ leh te htaˇ hehꞈ awˬ bon cawˬ ve, yonˍ leh oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ tuˬ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ yonˍ ve chi htaꞈ cuˇ leh ceh tiˉ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui g'a ve. Chi pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui maˇ g'a. Chi pa taw Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 6 awˬ hk'aw k'oˆ le, chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Chaw yaˇ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ te biˇ maˇ g'a. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yonˍ ve hk'aw lo te htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'e, G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'ai leh oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a yonˍ ve awˬ lawn uiˍ jaˇ le. Oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha paˇ lo jiˆ loꞈ e ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ leh, ngaˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ laˇ chehˇ ve g'a yonˍ ve, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ caˇ leh shiˍ leh yonˍ leh oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ bon cawˬ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ maˍ laˇ ve aˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a yonˍ ve. Yonˍ ve nyiˇ shehˆ ceuˬ cawˬ le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ G'uiˬsha a loˍ te biˇ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh hk'a dehꞈ g'a yonˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh oˉ k'oˍ pui ve chaw hui hk'oˆ lo, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na bon naꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chi awˬ hkui cawˬ ve, awˬ chehˇ cawˬ ve, awˬ bon g'a maˇ ve tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ pa e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, awˬ pa e kaꞈ bon yehˬ k'ai leh ngaˬ kaꞈ g'aꞈ k'ai ve, awˬ pa e hpu taˇ keu mawˬ leh ngaˬ kaꞈ keu ve, awˬ pa e iˉ kaˆ tuˬ leh ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve, shu te leh g'aꞈ te ve, shu k'ai leh g'aꞈ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ te-a leh bon yehˬ maˇ k'ai k'o, shu k'oˆ la dawˇ leh g'aꞈ te ve awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha kanˉ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ k'ai leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui htaˇ awˬ bon g'a ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve uiˍ jaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ shiˉ le bon yehˬ laˬ chehˇ ve, bon chiˇ mvuh la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ le le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve maˇ cawˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve uiˍ jaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'ai leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 10, 14 awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve nyiˇ maˬ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ lawn daꞈ ve, yawˇ awˬ lawn te g'a ve, yawˇ te g'a cheuˬ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ, yawˇ awˬ pon, yawˇ ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, chi awˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ henˇ yuˬ luˬ yuˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw hpehꞈ ve, chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ oˇ teˇ g'aˇ hk'e maˇ hpehꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ lehˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi caˇ tuˬ ce ve, ngaˬ g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ cawˬ. Yawˇ te g'a ve awˬ lawn, yawˇ daꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpeuꞈ tawˆ leh, yawˇ awˬ to yawˇ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ maˇ pui pa taw, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ maˇ pui pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la le. Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ maˇ pui pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ, teˇ vuiˇ awˬ chehˇ-a leh, mvuhˇ hpe lo kaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ. Miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ-a leh, le yawˇ ve nyi ma pui-a htaˇ leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh nyi ma pui-a htaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 10 leh 14 awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ maˇ cawˬ leh, a shu awˬ to daꞈ ve cheuˬ ve, a shu awˬ to chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui pa taw, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la taˍ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ bon maˇ g'a taˍ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma g'a uiˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui aꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hkawˇ na sheˍ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hkawˇ na sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ te leh oˉ k'oˍ pui la chehˇ ve chaw g'a mawˬ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui awˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh oˉ k'oˍ pui la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui hkawˇ na sheˍ le. Oˇ hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ te leh oˉ k'oˍ pui la ve chaw cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceˬ lehˬ, htoꞈ ma le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ maˇ cawˬ leh oˉ k'oˍ pui teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ te biˇ maˇ g'a ve hk'e, oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ shiˉ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a maˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve teˇ ceuˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ yawˆ maˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw neˉ a, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo yawˆ yaꞈ ve k'oˆ ve cawˬ ve, yaˇ ehˉ k'o awˬ viˉ aꞈ yawˆ yaꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o awˬ pa aꞈ yawˆ yaꞈ ve, ceˇ cawˬ yaˇ k'o saˍ laꞈ yawˆ yaꞈ ve, hk'aˆ yaˇ k'o hk'aˆ sheh yawˆ yaꞈ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ k'o jawˇmawˇ aꞈ yawˆ yaꞈ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo neˉ a, hk'aˬ hk'e te g'a yawˆ yaꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ a le teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ hui jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te yawˆ yaꞈ leh hk'aˬ hk'e te huˉ leh hk'aˬ hk'e tawˇ yaw ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te veuꞈ ve k'aˇ ve dawˇ nyi nyi le. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ neˉ awˬ hk'e taw taw taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ leh le, taˍ uiˍ piˇ ve hk'e, yawˆ yaꞈ ve hk'e, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, hpa sheh ce sheh hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ leh oˉ k'oˍ g'a pui cawˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te piˇ lawˬ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ kaꞈ bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw maˍ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ te leh, oˉ k'oˍ pui tuˬ, chiˇ mvuh tuˬ, bon yehˬ hk'aw lo laˬ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ yawˆ maˇ yaꞈ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ leh oˉ k'oˍ pui la ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ leh oˉ k'oˍ pui la ve, yaˇ paˍ miˇ awˬ kaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˍ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve lehˬ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 23 te leh 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la leh, tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ laˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ hk'oˆ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ ve k'o, Tanˇ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo tanˇ tuˬ htaꞈ teh taˉ leh k'oꞈ-e sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ taˉ peuˬ htehꞈ, k'awꞈ laˬ leh tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ taˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ca tanˇ la ve, G'uiˬsha htaꞈ ca chiˇ mvuh la ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui bon te ve bon taˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chiˇ aꞈ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo maˇ laˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a maˇ cawˇ daꞈ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ hk'a dehꞈ te taˇ sheˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ cawˇ daꞈ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hk'a dehꞈ hpehˇ daꞈ taˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ lehˬ, na maˇ g'a daꞈ kuiˬ, nyi chaˇ kuiˬ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo bon yehˬ maˇ laˬ htaˇ, venˇbaˆ hk'a dehꞈ lawˬ hpehˇ taˇ leh cawˇ daꞈ tuˬ hk'a dehꞈ te peuˬ aˉ htehꞈ, G'uiˬsha ve bon yehˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve bon yehˬ hk'aw daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˬ daꞈ taˍ ve chaw yaˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ceh ceh, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ taˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ laˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la ve hk'a shuˍ, nawˬ htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ hkawꞈ ma teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve hk'aw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ maˇ pui ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ, maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve, awˇ maˬ teˇ maˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yawˆ yaˍ yaˍ oˉ k'oˍ maˇ pui ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui la ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon yehˬ maˇ laˬ htaˇ, nyi ma hk'a dehꞈ gu tuˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh bon lawˬ la tuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a peuˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve hk'e teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ co co awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.